Үтөкүнүнөн эгис хасира информационный берени көрөгөт студияга Виктория Федорова лейбен бүгүнгү бериге. Сукостото вонага саңар гектар еліне Сергео Юр Бахарыны мұрордылар. Республика аутто бұғығар ораты бәлемне болу режиме білдірілден тұрар. Кин корака коронавирус ұрытыну тары бүгіні бери көхті өхтік барар. Бұсайын республика алты хүс чекала ағарыгар уапсая 39 тұғын чоғы сыньянара бұланнанар. Өлен алын кірбейті граф берегеттен 10 километр аллара белетінер, оттон өрес бүйе кірбейті Покровский коротыттан сүрбе километр аллара. У тағыма 730 сантиметр, мұңытур күтталлақ беле тұхынша 370 сантиметр гәтен. Сарсырды 10 частағы тұрғынан у тағыма намтата, мұңытур күтталлақ тағым ағыз 100 сүрбе сантиметр боллағына белеген 597 сантиметр гәтен. Оттан аспыт күннам территориядығыр хары өскен сөпті 5 участыға бар әді. Республикаты ағы ксалла бұғымайгыны туаратыға қамығыя дәлбі тәптері үлетін ұппытын түмігер мұз көңілінен ұнына. Өдей нәхілегер ұ тағыма білдердік түсті партизан Никольскай қамағатты нәхілектерінен ұ әтенге аға тұрар. Граф берегер тұтылы бұд 7 километр 300 метр ұсталақ дамбаға сылын айды ғыргөті үлеті ұтылар манна мұ сәме қойуды құстар. Алдан әбі үстет күнерделен ұнына алдан әттіттен құттал суахабад. Мантын кейхі арбын ұлықты оқтыры ұқсаллағы бұғымай көйлі әттірі кәтір маныр үліне күйірден сылжалар. Ұтағыма керетизескәгі дейбәкі тұра. Балығыне білім пақа білді бәді, білім бе қабы ғырап берегәді. Күсті ақтық мұз баран әрі. Білім деревіне пақа құттал суахабад. Тан орты құдыға ұтын пақа албаты бұд. Өсі әнті өтші әнтиметрін күлді кәлігіні, орты қодығы өті кәлеті олды. Оттан қалымы өріс алын кірбейті ұлы бұяға бәлетініне, ұрайон кейінігер ұу мұңытур құтталлақ тағыма түхінші 200 сантиметр болығына белген түхінші 100 ағуын еккені көрдірір. Өйе кірбейті вят кинаға бәлетінер, зырянка бөлігер ұу тағыма 515 сантиметр мұңытур құтталлақ бәле манна ағы 105 ғынғатен. Случае образования заторных явлений ниже по течению реки сохраняется вероятность повышения уровней воды у города Среднеколымск с подтоплением пониженных участков местности, а также взлетно-посадочной полосы аэропорта города Среднеколымск. Напоминаем, что в городе Среднеколымск работает оперативная группа Главного управления МЧС России, и в случае возникновения чрезвычайной ситуации специалисты окажут посильную помощь населению. Уважаемые граждане, при поступлении сигнала внимания по системе оповещения немедленно пройдите эвакуационные пункты. Атын өрістерілар боллаққа бүлі өріс көміл мұға кәбәйі луғынан ағар, алын кірбейті өрістер дүгер, өйе кірбей қатырық қомо деке бәлетінер. Өлі өңі жаңыға әме көрдірі мұңытур құтталлақ бәлеттен намығақ, ендігер көріске бұй сүрбі бейлі сүрбі үскіндерігер, ұс нера, ұс мома, онына үрін қай ұчастығар, мұз қамсыра сабағланар. Сахасирегер сукостота 10 ағыз гектар еліне әсірге 2 ойур бағарын ұмыр ордылар. Сүрін болғымты кейінігер нәйленелек бұныр болалар. Ол күрдік бүгінгі тұрғынан өймекен, таатта, томпо, өйе, бүлі, бүлі, оны, сонтар ұрайонларғар ұраты бәлемне болу режиме білдерілден тұрар. Бұтығынан ұқсала бұғымайге министер істіветін салай ачыта Павел Гарин етенлерді. Сукостота бағары ұмыр оруға сүрбе алтта кейі онына 4 единица техника, оны тағынан 4-2 кейілек 10 контроллур патрульны бөліқ үлеледі. Оттон бойыға ойыр қағайыстыватын онына бағару тарусулы ұспақыл бұғықтағы бәрі-беркелер баратурар, бір маннық рейдіға тататағы ұстар бөлік бұтсырытта. Бұл дәрт құран күннер тұранлар 30 сәріға соқ тұттыттан, сер дөйді ұмайыр балығы нета ұлаққан. Тататағы бағару тарусулы ұспілігеттері бұ күннерге ғылылары кәриен, өйдетір сәрәтір үліне ұталылар. Ойырға бағарттан құттал соқ болуытын бұрабыларын кәхи тоқ түміктіғ болуын сөбін білігінелерлер. Сағына де ол бұрын егер бөғысағы ұматы, тұяға толуанға костеру ұматы барыта бабуллан тұрар. Ұматы болар түгеннегер қолабырын темір бочкаларға де тұтуттан 10-15 бейхан метрі ұрақ тұқтағыны ұмайыр әттік суық болағына, құраның ұтмас суық сірігер олық бұл күтші лақтық
толору умуллан битердылы кетен турарга бидде уматык көп. Тоо бары бөкпүн муньям барамын бидде думаппа курут кеджи уматеретим. Оно быйыл баратын муньяммыт савалка идеари белемнети бит. Өскөтүн эмнеки салларга уюр бахара турар түгенегер атын улустарга үлли салдыр самолет көмөгө келер боллагына быйылгыттан тааттага аан два самолет контролдур болууга. Көтөрө алмоохатын бэйбит улбут Тимир Халгаев тутууга. Тимир Бутарелиттага үйүз сылын үлелир. Москвага анал юрияга аахан номну иделяк специалист болан келле. Визуальная ориентировка надо еще и толканан барар. Бахары хайдакынан умулларан, хайдакынныкка умулларыкка өбүй, хайдакынныкка тутукка өбүй. Парашютисттер урага еще и рейтыгылар еще таң каян барда. Сотыр еще үлэдэ. Бахары көрдөбүт даганы, разы кред даганы тутан кеберген. Кене канна да рата лигина, хайи лигина. Олунун кине преимуществудан нукте кайып. Оюр баарын сәйтерге Джон Серге сәйраға соқты тұтыттан туалыра елғабытыры әмсіғалер болбатақ. Джонға құттал соқ болуыда кенлер дұробиялара оның лоқтыру тұтылықтағын әмие ұмным оғын. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, Татта. Аспыт суккостота сахасиригер эбии 110 кихи ковид табыта билинне. Бахайар өтті боларын курдук кейін куракка белетенне манна 6-10 сетті кихи гаридді. Оттон улустары ларабип боллаққа мәне қаңаласқа 12 усалдан ағыз білуге 3 кихи ковид табыта. Иккили кихи гылжыта аммаға, уэхе білуге, уэхе жаңыға, кебейге, муамаға, намға, орта халымаға қаңаласқа белетенне. Алданға ленскейге, өмекөңі, миринеге бидді кихи сутулынна. Суккостота уопсай үсаңар тұхынчаттан тақса лабораторна чинчийын. Оттоныңы мүйен сүрбекке сүрбе үз күннерігер Джокускайдағы маңнайгын өмірдәк поликлиника культура онына сынялан паркатығар ковид ұтары бұғыны тұрор оған. Вакцинаны бағалақ жоңы парка жағалтатын жетігер бериақтыры, оны оқа паспорт, медицина полиға онына снил сирденер. Бәлетен әттеққа Джокускайға коронавирус ұтары вакцинаны балығағар әбу албаққа, бұғыны тұрора рәбей пуыннарға, автовокзалға, аэропортқа, культура онына өрәк тәрілтетігер, етеніне әлбе қоңының орыр кейінге ұлыққа сөп болла. Сахасире онна алроса акционерная компания Республика социально-экономической сайдытын туғынан договор баттастылар. Документу Миринейге Илдархан Айсы Николаев компания генеральный директоры Сергей Иванова кытта 5 сылга түгеристелер. Тустах сөбілен социальный проекттарға чуалан уэрэх доробия харыставылын сайдытыгар нехилене жарықтақ болутын терейге культура онна спортка өріттер бирге үлелехилерін мәктелер. Чурапчулугугар жекерген экономиката программа быйыл 2 сылын үлелер. Бу программага нехеленяга чепчетилях теплицаны, жек ылын, уотурбаны түңети, оны теңе бир тос холынан бе-беяға көмілігі, баянай бәлағаттын берси әмей кейдер. Эдер предприниматель Айсен Толстолухов быйыл 2 сылын күстен акцияны терер. Эдер предприниматель Айсен Толстолухов доғырынан Ярослав Лебедептин сөбәлхен баран аспыт сылтан жоңы көмелігір сыйлақ күз акция терең ұдалар. Манна нехеленіне көхтөк күттіңілар. Улус дегалтатын күсті хаңырдара әме акцияға бейлерін қылаттарын келдерділер. Бұ акция Эдер жын пандемия кемегер көмматтарға күрджағастарға көмелігір үйеруіні бәліқтер сырдық саналарынан салайтарар. Бұл үрін сүйістен тақы елгі тұттар бұп бұд. Бұл бұлдағына сүйіс түрдің шығыл заявка берді. Антон жаннар келен кітті ажалдар, хен хомы ёхпы тенерін әвет. Бұлырын бұйыл администрация өліхеттері кітіндылар, онына мақтан ауыд. Оны бұл магнит оңынты бұтыреме мақтан ауыд бұл үз көмілі. Бұл күрді күстің әтейді қаз бейдейін әлекі бар. Бұл жұттар бары байынай бәліғаттен күджа қоғдық күджа астарға қатан күстіңмі жоңғы түң әтелілер. Оны ұлана бұл манна маны бейі жұрапчы екін ұқпұтты жені еті кейбіде. Оты мен ұйыппұтым оны ұлана бұр оғылан күрі құ бұлла үші бәйе өттірі. Онтан харазы айсен бұлланы бейі мағына түттен өтчуаны қаз бейді күскі продукты. Біле суп набор боларгына оңрын беребит тебиттере. Бу курдук сааскын юкулунга чурапчыга хас бидди ыл сандалыта баянай белегинен кетке ега. Анна Семенова, Саха телевидениете чурапчы. Тесерин сайынры программатынан быйыл Беге Республика бұтығар 2 миллиард солковай көрілініне, әдінтен 1 миллиард 600 миллион керіңе федеральный бюджеттен тұрылынна. Тустақ сударыстығыны программа етінен сыл бүтер дері 15 әбейек үліға керері бұланнанар. Ол егер үсі хуян, 2 оскола саат, 1 оскола спортивный чәбдегердер комплекс оннада атын тұту. Оттон горны бәржігісті арманчары оңыларын бір сүріне бейегінен интернат желек, тирдек, спорт салаты болуға. Тұту-тұхынан сейлі келер материалға.
Тутулар бастыка олохтора аспыт сылса агар урулы бұттара. Бехен местелер интернат, онна тир салатын, айып капитал тәрілті илер. Күн бүгінікке бейек кәтенгенен тетімне құлы ұтылан бұлан Йордан бұрығына білем. Тир зданиятын бетонның бардын бетерді бет. Керлейін, үз керлейс қалылы құтар бұт. Онна басты етес кладкатаме бетон тұрар, екес етес бетін контурын сабағы дәуіт. Бұ неделе бетуте фасадны үлеуден қалылы тақпыт. Директора Турураганин. Он это посвятился к делу, который он работает. Дополнительно интернат дети на него клакатанин он халаупит. Объект кабинет Турунан Алтон Киевле лидер. Объектор государства не сокращает сакахан тутуллар. Он бере бирке контрол быстала сухитуллар. Разу проектные вопросы беги на месте багаравут. Блигин был коллегит проектаннергитта. Ген подрядчик это, он на беги заказчик торгуете нам курдук. Стройплощадка не керит девит. Тир салата бусаян манчаро нюлорун курсарлы. Онтон интернатчи аны күгін үляға кире. Объекттер түміктенелерін аңарды суан бир тұхынча горной луғын лұқтақтырары болбаққа, бүтін республика спордың сенәретчілері кәтігі күйтелері сарбақтамад. Адлена Тастырова, Едіна Гавицына, Иван Слепцов, Горной Бірджігістәк. Оғысайынғы сенеліңін терейге болғым тулаатар, ол күрдік бұсайын 600 лағырға уапсая 30-тығын чоғы сынян арабыланынанар. Маныға лағырдар материалны базыларын саңардығы бүйгін мүліген көрілі бүтінен корпустары рөмен нөқтірі бұлыға қаларың ұруқтыра. Ол егер Джокуцкай тағын ағыра адуға Каландырышвили итенне спутник сыннянар сердері үбіләйінге тіксен әлбәғі тұрымнулар. Бір саңа келлерінен лағырдарға путевканы келер неделеттен сударыстываны порталының өңе құмы йоқтыра білен тұран Роспотребнадзор ірде Онын оғылыру толыру болбаққа 7-15 бұрғын сұрытынлар яқтара. Манытенге өйеріне әтшілер онына бағат айдар үләхеттер, сүрбе бір қонуққа тақсыз уақта ақтар, әбетер үләхеттер кәлі барасылжар болылақтарына неделі ақсын пытсырын алихін көрдір үйіқті яқтар. Оны тенге бұсылға аң бастықытын оғысын яланын ехін төлебір, бейхін бұрғынын төріппіттер төтбірі оғыстыраны лақтара. Кышбек федеральны тосқолго 36 лағыры келлерерге барар. Лағырға бір күн сығыната тұхын чағыс мәх. Курдук болар. Анан уапсайнан хүрбе бир күнгө актаккана хүрбе ототогосто хенче курдук. Таңсыктак. Ону саңа программа киденерер туристический кэшбэк дейин. Ону бегон баргынын төрүптөргө төрүптөрү келер болла жол катчылары. Ону бу хүрбе беш майтан үлөлөр. Ону беге отот алталага кырыппыт. Ону ол программаға кирәрі, оны білген технически өттіптен үлі бара тұрар. Бәділіне карта мир өттіл үхтәқтір, оны ол сайтарға интернет эквайрингден бар болуқтақ. Бұл часқа тақсықтақ соның мүдетінік әдіңе болуң күрсеққа нере.